Аибашьра аналагоз, нанҳәа мза 14 рзы сара Гәдоуҭа сыҟан, аҿар еидгыла ҟаҵаны иҳаман, аублаа иахьӡын, убра салан. Аублаа аиҳабы Гәымба Баҭал, иԥсаҭа бзиахеит, дыԥсхьеит, агазеҭгьы ҭҳажьуан, аублаа Саида Делԥҳа редакторс дҳаман. Убра гәыԥҩык аҷкәынцәа ҳаизан, иҳаман офис хәыҷык, убри аҽны Верховный Совет аҿы иахәаԥшраны иҟан Қырҭтәылеи аԥсуеи реизыҟазаашьа ҳәа. Ирыдыркылараны иҟан документк. Ателевизор ҳамаӡамызт азы ҳны абиблиотекаҿ ҳнеип, ирӡбо ҳаҳап ҳәа ҳахьнеиз, ателехәаԥшраҿы, аԥсуа телехәаԥшратәы Аргәын адиктор еиҭеиҳәоит аибашьра заҟалаз ҳәа. Нас афырҳәа ҳофис аҿы ҳарҭ хәыҷык аҷкәынцәа рҽазыҟарҵон аибашьра, аформақәа аахәаны иҳаман. Иаразнак иаҳшәаҳҵеит аформа, нас абри Афганистан иашәырҵоз цвета хаки ҳәа изышьҭоу абри аԥшҭәа ала аеҵәа форма акәымкәа, убри иаҳшәаҳҵеит. Уанӡагьы иазхәыцуан аҷкәынцәа уа иҟаз абри аԥжәагатәқәа маҭәарқәа ҟаҳҵап ҳәа, абри Молотов оумаз, аибашьра заҟалоз акы ргәы инарбон, ирнаҭон, аха уи ҳахьымӡеит, аформа абри ҳхарџьқәа рыла иаахәаны иҳаман. Уи ааҳшәаҳҵеит, аха абџьар ҳамаӡамызт. Нас Волга аԥсшьарҭаҿы ҳгәыԥ иалақәаз зегь ҳнеины ҳтәеит, бџьарк ҳауазар, ҳхы алаҳархәып аибашьра ҳәа. Убрагьы избеит Владислав Григори-иԥа дықәгыланы Волга санаториа абалкон аҟынтә абри ҳаибашьуа, ҳмеибашьуа ҳәа иҟан, наверное, гәыԥқәак, ус хәыҷык аамҭа цар ииасып, егьип ҳәа иазҳәоз, аха иара ажәлар дразҵааит, аибашьра ҳаибашьуоу, ҳаҽраҳҭоу ҳәа. Ажәлар игылаз зегь ҳаибашьуеит, ҳашԥараҳҭо анырҳәа, убрагьы ҳаҟан, ҳгылан, абџьар ҳамаӡамызт. Убри сара дунеихаан исхашҭуам, гәаҳәарала ишыдыркылаз, зегьы ишидгылаз ҳԥыза. Нас убри амшқәа рзы Каркарашвили иҳалеиҳәеит ателехәаԥшрала, шәыжәлар нсырҵәоит, шәыҽсышәымҭар ҳәа аниҳәаз, азныказ ҳашәеит, аха сара хаҭала иниҳәаз ҳажәлар зегьы, нас ҳарҭ абџьар ҳамаӡакәа ҳахьтәаз, гәыԥҩык нас Гәымсҭа игылан, аха иаҳа измамзи, иаҳа ирацәамзи? Абарҭ иҳалгарыма ҳәа сыгәгьы иаанагеит, аха нас Чечнянтәгьы убра адоброволеццәа анааиз, абас дара ртәала абри акәашара иҟарҵаз ҳгәы шьҭнахит. Уи аамышьҭахьгьы уамак ҳшәо ҳаҟаӡамызт. Нас иаарласны абзарбзан аминомиотқәа ҳзааргеит ҩба. Абри Нхыҵ Кавказынтә иааргеит ҳәа ауп сзыҟоу. Иааргеит насгьы аградқәа ҩба. Артиллериа ҳасабла убри акәын иҳамаз. Аград акәӡам, алазань, аград иаҩызоу Ҟабардантә иааргеит ҳәа ауп изыздыруа, уи амш аныцәгьоу аԥҭақәа еиԥхьдыртәарц азы рхы иадырхәон, аха аибашьраҿгьы ухы иаурхәар ҟалоит, убри излаздоз ала аҽқәа ирықәҵаны, абарҭ иамоуп иара астволқәа абри акакала имыхны аҽқәа ирықәҵаны иааргеит. Ҳгәыԥҩык уахь ицеит. Алазань ианааи, Анқәаб Емик дыҟан, Гәарцхьел Игор, иҵегьы исгәалашәо, уахь ицеит. Аминомиот иааиз сара уахь сақәшәеит, аминомиот. Гагратәи ахырхарҭаҿы ҳхы иаҳархәеит, Гагра аныргоз артиллериас иҟаз аминомиотқәа ҩбеи, алазаньқәа ҩбеи. Алазань даара абжьы цәгьан, уи аеффект ӷәӷәаны иҟанаҵон, ауаҩы идыршәаратәы иҟан, ихкаҳауазгьы нас аԥсҭбарақәа ҟанаҵон, аха еиҳарак аеффект ӷәӷәаны иҟанаҵон. Уи аамышьҭахь, нас, Гәымсҭаҟа, Гагра анырга аамышьҭахь артиллериатә орудиақәа рацәахеит, абзарбзанқәа ирацәаны, агаубицақәа рацәаны иргеит, артиллериа ҳәа ахьӡҵаны, абри хәҭак абџьар аминистерство иалахәны убас иҟарҵеит. Абри ҳара ҳминомиот иҳамаз, раԥхьатәи иҟаз актәи расчет, аминомиот расчет ҳәа иахьӡын, раԥхьатәи актәи аминомиот батареиа ҳәа иахьӡын. Гагра аиҳабыс дҳаман Гәымба Алик, уи аибашьра анынҵәагьы акыр аамҭа аполк артиллериа Багамран еиҳабыс дыҟан. Нас Анқәаб Аслан еиҳабыс дҳарҭеит, избанзар Ешыраҟа ҳаниас Алик ахәра иоуит, Анқәаб Аслан нас иҵегь аиҳабырахь дцеит, артиллериа зегьы аштаб ахьыҟаз, Смыр Ларик ҳдивизион, адивизион ахьӡуп, ԥшь-батареиак, хәба-хәба миномиот ыҟан, убри еиҳабыс дҳаман. Ҳара ҳминомиот батареиа Гәымсҭа афронт имҩаԥыргоз ақәыларақәа, аибашьрақәа хаблагь иалахәын. Уи Гагра аамышьҭахь, ноиабргьы убра имҩаԥыргеит џьара хәахьынтәи Шьрома аганахьала, ну, асы шьҭан усҟан, аха усҟангьы иаҳзыҟамҵаӡеит. Ианвартәи ақәылараангьы, марттәи ақәылараангьы ҳхы алаҳархәеит ҳара ҳбатареиа. Ну, Аҟәа аныргозгьы, нас, усгьы ҳара ҳбатареиадагьы егьырҭгьы зегьы, артиллериа зегьы алахәын. Аҟәа анырга аамышьҭахьы, аибашьра 30, нас, сентиабр аиааира Гал ҳақәшәеит. 30 сентиабр азы Очамчыра араион ҳгылан убра. Нас усҟан апремиер-министр иҳамаз Зарандиа хәҷык ҳаанкылеит, ар ицоз Мықәаа ижәлантә, ақыҭауаа алҵны ицартә еиԥш, аибашьра анырхаумак ус иаладмырхәыз иаҳҿагылаӡамызт азыҳәан, убра драцәажәон, рымацара иалҵны ицартә еиԥш, убра сааҭқәак убра ҳгылан, нас анаахәла Гал ҳаралалеит. Ҳарҭгьы уаха уа ҳаанхеит, адырҩаҽны афлаг ахадыргылеит. Абас уброуп аиааирагьы ҳара ҳбаталион иалахәыз зегьы ихырбаз. Уи аамышьҭахь, аибашьра аамышьҭахьгьы ҳара ҳминомиот батареиа Гал араион ҳаламҵӡеит, избанзар ҳара ҳаруаажәлар егьырҭгьы иалалеит, Звиад Гамсахурдиа иуаажәлар ҳрыцхраап, аха дара ус рхы аадырԥшит, урыцхраауа иҟаӡамызт азыҳәан, нас Гал артиллериа уахь Аградгьы цеит ҳәа ауп изыздыруа, иааҳәын, абра Кахора ҳаҟан, убра шықәсыки бжаки, убра смена-сменала убра Кахора ҳаҟан. Аибашьра анҵәа аамышьҭахь артиллериа иалахәыз ҳара ҳҩызцәа, афицарцәа, артиллериа аполк аԥырҵеит Баӷмаран, убра аиҳабыра азыруан, аҿарацәа идырҵон ахысшьа, ҳара иаҳздырҵаз еиԥш, убри апрофессионалтә артиллеристцәа ҳара ҳҿы иҟаз маҷын, аха ҳара иаҳдырҵон, ҳәаанырцәтәи ауаа ганы иаҳдырҵон. Убри иаҳҳәозар, Аслан Анқәаб артиллериа иаҵанакуа, аминомиот иаҵанакуа зегьы, аград аума, зегьы иҵеит, иара имаҵ, иара математикан иара испециальность ала, аха абри атаблицала аԥхьаӡара аҭахуп, баша иҭаужьны ицеит акәӡам. Разведчик ҳасабла абри аӷа дахыҟоу аилкаара, расстояние, ума-дынума, убарҭ зегьы ибзианы ицааиуа иҟан, убри зегьы иара далгазшәа, абри аҵара аганахьала зегьы дрылгазшәа убас идыруан. Даара иҟан ҳара ҳбатареиаҿы аҷкәын 18 шықәса ихымҵӡацт, Оҭарба Зураб ҳәа, уи уажәы аҳәынҭқарратә комитет агеодезиа акартографиаҿгьы аус иуеит, убри аиҳаб ихаҭыԥ иоуп ҳасаб, даара ибзианы наводчик ҳасабла дҳаман, убри иқәрагьы маҷын, 18 схыҵхьеит ҳа ҳжьаны, ну, ҳаиҳабыра ижьаны убра днеит, дырмгар ҳәа дшәон, убригьы аганахьала изымдыруа ҳәа егьыҟаӡам. Даара аҷкәынцәа бзиа иҳамоуп, рхы бзианы иаазырԥшыз. Иҭахақәазгьы ҳамоуп, аха аибашьра аамышьҭахь иԥсқәаз иаҳа ирацәоуп. Рыԥсаҭа бзиахааит, ҳарҭ хәыҷык ҳаиҵан, сара 22 шықәса схыҵуан, сара сықәра 20 зхыҵуаз, 18 зхыҵуаз хҩы-ԥшьҩы ҳаҟан. Егьырҭ хәыҷык ижыцәқәан. Иахьа Аиааира амш азы аԥсуа жәлар зегьы ирыдысныҳәар сҭахуп Аиааира мшы, еиҳаракы аветеранцәа, еиҳаракы нхыҵи-аахыҵи иааны ҳҩызцәа ҳацхрааз, Ҭырқәтәылантәи, Иорданиантәи, Сириатәи, сара арепатриациаҿы аус злазуа ала, 300-ҩык рҟынтә ҳәаанырцәтәи иааны ацхыраара ҟарҵеит, иҭахақәазгьы рацәоуп, рыҩнаҭақәа рҿы аҭынчра ҟалааит, еиҳарак ирзеиӷьасшьо агәабзиароуп, уажә ҳақәра злаҟоу ала сара исеиҳақәоу рацәоуп, дунеихаан уаҳа ачымазара рымбо, аибашьра рымбо Анцәа иҟаиҵааит, даара зегь реиҳа ихадоу аҭынчра. Ихыҟазаалакгьы Ҭырқәтәыла иҟоума, Нхыҵ Кавказ иҟоума, аибашьра дунеихаан ирымбо, рыхәыҷқәа гәаҟра иақәымшәо Анцәа иҟаиҵааит. Абри аибашьра аиааира ҟамлазҭгьы, егьырҭ абзазара иҳамоу зегьы дунеихаан иҟалаӡомызт. Ҳатәны ҳаҟазар алшон.